Grande, ya. Ya voy a empezar. Hola, somos el equipo 1 y vamos a exponer sobre el calentamiento global, un tema que nos afecta a todos. Nuestro objetivo es explicar cómo este fenómeno impacta al planeta y qué podemos hacer con pequeños cambios para contribuir a la solución. Introducción al problema. El calentamiento global es el aumento de temperatura de la Tierra debido a los gases de efecto invernadero, como el CO2 y el metano. Estas emisiones provienen de la quema de combustibles fósiles, la deforestación y otras actividades humanas. Aunque parece algo lejano, este problema está ocurriendo ahora mismo y tiene efectos tangibles en el clima global. Por ejemplo, en las últimas décadas hemos sido testigos de fenómenos climáticos más extremos, como huracanes más fuertes, sequías prolongadas y el deterioramiento de los glaciares. Planteamiento del problema. En nuestra comunidad, uno de los principales problemas es el uso excesivo de electricidad generada por fuentes no renovables. Muchas personas no son conscientes de cómo sus hábitos, como dejar luces encendidas o no desconectar dispositivos, contribuyen al calentamiento global. Esto no solo afecta al ambiente, sino que también incrementa los costos energéticos, lo que puede ser una carga económica para las familias. Nuestra hipótesis para la solución es que si promovemos el uso eficiente de la electricidad y adoptamos fuentes de energía renovables, podemos reducir las emisiones de gases contaminantes y minimizar el impacto del calentamiento global. Es esencial que todos comprendamos el papel que juega la energía que consumimos, porque nuestras decisiones diarias, como elegir fuentes de energía limpia, tienen un impacto en la reducción de las emisiones. Algunas de las acciones que proponemos incluyen cambiar las bombillas tradicionales por LED, fomentar el ahorro de energía y promover el uso de paneles solares en edificios comunitarios. Si cada persona comienza a apagar luces cuando no las necesita o desconectar los aparatos electrónicos, podría marcar una gran diferencia en el consumo energético. Además, educar a la comunidad sobre la importancia de estas acciones y cómo hacerlas partes de su rutina diaria es clave para que se logren resultados sostenibles. Comprobación de la hipótesis. Realizamos un análisis basado en el consumo eléctrico de nuestra escuela. Se determinó que al cambiar las bombillas por LEDs, se podría reducir el consumo un 10%. Además, si el 50% de los estudiantes adaptara hábitos más conscientes como apagar las luces al salir de una habitación, se lograría un ahorro adicional de 15%. Actualmente, instalar paneles solares en un edificio clave podría cubrir hasta un 30% de su demanda eléctrica anual. Estos resultados nos muestran que pequeños cambios se pueden implementar a gran escala, pueden tener un impacto significativo en la reducción de emisiones contaminantes. Conclusión, el calentamiento global es un problema serio, pero la solución puede comenzar con acciones locales, desde cambios en nuestros hábitos hasta el uso de tecnologías más limpias, podemos contribuir. Es necesario